Plavez ma dirhol. Welet vo, petra zo neve e brezonek evit krigi an ar bloaz. Blaouez mat d'ar tout. Petra vo newe e dovil pem an ugen. Kaz a dreo da zon, met da gent a tout, an deiziater ol vrezonek kinig edim gant skol an emzao. Chanchet neus tum ar blaman. A ye brasor a plujusor d'ober lontan. O bern pajen a ou talvoudus fe kade bars vel daspars ar vakans sous skol, petamant tolen a remadurioù. Evit o vrasan, an nekeze, o prasan plejalier. Kecht nenni fol zo liour neue yann gloder ruiet. Ur liour dibar e l'erm ave kaouet techteno baroniel. Yann gloder ruiet gannig a domp sonjou a preder di ar ben ur vue a vremañ, ur bed i change a plas map dan en non. Diou e reg ur liour pour an eug galek a cheden a oet jet livaderio ker soazig ur ruiet. Pelzo dija ave gwelet ar pem plarse war a leuren. Mais setu embannet pladen gentan, kaolila, piou i anno. An a vreiz, Jane, Adams, historiou meret drestol, quand tonioù folk a blues a pez chancha o bern ma meustra de son erez a festounons. Ur veaj vraou, deus menez a re, betek ar stadouy unanet da heul pi a werezet ar vro chilaouet. Marsan, o peus betro da zelet ouz ar film Le nom de la rose e galek. A dvouechet ebet e brezonek a deuet da vout anno a rosen, gant ur stum o paouez bout advest rizet e piarka, a skignet e zalioù cinema e da o vil piar ar nugen. A zaseid ebet ar film diwar ar roman skrivet gant Umberto Eco e 1930. Ur seurt enklas polis, baz ur manati, e fin ar grenamzer, kaset d'aben gant Guillerme de Baskerville, ur manar c'hoariet gant Sean Connery. Ur gwir chans e an nec'h, an ma war an douar. Aliez ve giz ur parch l'er ma skriv a l'acher eb gout dean e zinavio. Neuhe, petra l'ineste e roudou treid an ma. Donint? Katel, i doa laket ar goz varnan ar mis tremenet barz deziateur brezo web. Met daleet ebe chioaz, a skignet vo e penchentan mis genver, met diwalet ne chomoke den linen e pat pell. Miss Genver ur miss sioul evit chilaou sonerez e talentan. An avezou d'arit Erik Satie, Clara Schumann, Perroaz, Astor Piazzolla, en abeden galvar zonerez e vo koz eus poltredou sonerez e da zonerien o deus merkedou frontat. En abenen da chilaou a Radio Carnet a Radio Breiz. Nevek e kalz koz deus kompozerezet muzik en amzer gwechal. Unan oa bet da neubetank en antek vet kanvet, un esparaden pe superstar Clara Schumann er anno, groek Robert Schumann. Clara Vick zo gannet e Leipzig e roantelez Sax e mileiz kant nantek a beva a ragedizad Friedrich Vick ur c'helenner war ar piano milvrude deno. Kellen a ra piano diver, pazei yaouank tre c'hoaz. Dan oa da unek vloa e vekaset Clara gedizad dre Europa vit son adegou. Evit a reo deus divizet kemer boazie mantouvad evit ar bloaneve pe a reno deus ket hag a zo rivinet goude gwelionet elek, on eus d'ar voudou da ginnig deoc'h e miss Genver. Mo peus divizet nem lakad endro da redek, eve kinniget deoc'h mont da redek e brezonek bep meurs e baout e tre pemer an ter a c'hwer an ter. Ur mare eskem a raio vat d'ar sperit a d'ar yec'het. Ah, disgoust eo ouspen. Ma blij deoc'h chilao pe dibun an kontadennou eve aouzet ur veiad e kontadennou e kemperle d'ar merc'her eiz a viz Genver. A mazorbe d'entronet braz ganti, un eilini a vo aouzet elandre varzek d'ar zadan triwer a viz Genver a dalek pemer. Goud ebe an komzet kemen, mo peus sechet e vo aouzet un apero e brezonek d'ar yaou nao a viz Genver e ploune ourtrez a dalek c'hwereur. E gwenet e vo un arvest evit ar vu gale, istor an amzer itremen. E nan e vo koz eus an nirnez.
Da zeger an ter d'ar zadorn kentan a vis c'hwevrer.